Novedades de la próxima actualización de 99 noches en el bosque. Esta es una novedad de última hora. Ahora puedes ver a los pavos caminando en el lobby como si nada. Y sinceramente su modelo está muy épico y recuerda los horarios de este admin abuse de este 29 de noviembre. Los horarios estarán apareciendo en pantalla.